Wec kɛ kɛl kä tɔt, so ɛ jɛn ɔ. So mi nan dee lar kä news ti kɔn in te kui̱ ɣɔw mi kɛ kui̱ ji̱ känyɛ mi ca ɣɔw kɛ ca kɛ naŋ. Ŋotdɛ ŋuɛnɛ ka lätdɛ anytime diɛ locɛ kɛn. Kui̱ ɛmɛ ɛn ɛ kä Pangak, ɛ wä thɔŋ ɛ wee tuŋ ɛmɛ kui̱ yiër. Cɛrɛ mɛ ciaŋ ɛ ko̱r cɛ tuɔɔnä panɛ jɛ last week canɛ jɛ lar ɛn ko̱r ɛ wä ko̱r ɛ tɛ thi̱n kä tɛ̈dä kɛn wee ni kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ Russia ni kiɛn ca tha̱a̱ŋ a lɛ käp ni tëë kɔn ca käp tëë lar yɛ. Ci na cikɛ liɛp cɛ na bo̱o̱ lɔ̱ŋ panɛ jɛ. Ci cɛ bo̱o̱ cɛ kɛ bo̱o̱ lɔ̱ŋ panɛ jɛ. Ɛn dhɔl kɔn te kui̱ yiër kä tuŋɛ. Cɛ kɛ bo̱o̱ kɛ tɛyarä. Ci mani mëë ci dhɔl ca guicɛ kɛn wä bo̱o̱k ni tɛyarä kuɛ jɛ kɛn cɛr mä thin i̱ ben piny. Ci mani mëë cikɛ ca diɛ lɛ jɔw. Ca ci dhɔl a lɛ jɔw. Ci mani mëë tɛyarä kuɛ la bo̱o̱k ni tɛyarä duŋ ko̱r mi tɛyarä kɛ piny. Kä dɔŋ den ri dhɔl kɛ den kɛ kuliŋ but ko̱r mi bo̱o̱k ni kɛ tɛyarä. So ŋäni ca guicɛ kɛ mi bo̱o̱k kɛ tɛyarä mɔ. Cɛ tekɛ wä ba diɛ lɛ lɛ jɔw. So ci dhɔl ca rɔ tiɛ jɔw kä rɛy city kä lap rɛy den tuŋɛ ca rɔ tiɛ jɔw. Cɛ rɛ kɛ mi danɛ ca guic kä Nasir bɛ mi ca guic ri wä nɛ bo̱o̱k ni tɛyarä. Ci na rɔ diɛ lɛ jɔw cu na rɔ lɛ jɔw kä Nasir the same thing. Kɔ ci län tɛyarä ca rɔ nyɔl lɛ jɔw bä ɛn garä. Mi naan in min te thin wä nɛ mɔ jɛn wä ca rɔ lɛ a jɔw. Cia nɛn bä kä radio Tamasi kɔn na ca rɔ nin kɔn dial kä wä nɛ nɛ ci garɛ naan in käp amaliya lap garɛ dan in mi wä Nasir. Ɛ jɛn ci wä dhɔr in cɔal a tuŋɛ kɛ wä jɛn deputy chair duŋ operation duŋ janä. Mi ca bä kuany kɛ wä mi ciɛ Nasir käp ca kɛ wä naŋ tawalɛ ca jakä deputy operation, chief of operation. Ɛ jɛ ram inan in käp ko cɛ wä Nasir kä cɛ bä wä tuŋ ɛ tädi. Kɛ dɔŋ bä kɔn la mam bä dɔŋ ba jakä ni jɛ kä chief of staff ɛ ŋa̱r nan in la wä nyi kɔn mɛ te ciö nuɔrä mɛ. Dɔŋ ɛ jɛ ram inan in min ba jakä chief of staff kɛ ba jakä deputy chief of staff kɔn te pa nyɛ deputy chief of staff for operation. Ɛ jɛ nan te ni jɛn thin nɔ ɛn wä nɛ nɛ ba nyɔk luɔc ɛ ŋuɛnɛ kɛ cap nyɔk luɔc ɛ ŋuɛnɛ. Mɛ ka news kɛ ni jɛ ɛn ɣöö ba nyɔk luɔc ɛn thi̱n ɛn walɛ mɛ kɛ run kɛ muɔl ɛn ko̱r kɛ cap bi nyɔk luɔc thi̱n. Ka news kɛ ka ni jɛ ko cɛ bi mɛr. Ko jɛ kɛ bɛ mɛr yɛn nuɔrɛ bɛ jɔn ɛn ɛ ba ko̱r ba nyɔk luɔc thi̱n walɛ mɛ kä dɔŋ ci garɛ ci kɛ ready kɛ ɣöö boni mi a boni kɛ ci kɛ ready kɛ ɣöö nɛnɛ ba ko̱r ba nyɔk luɔc thi̱n ɛ kɛn. Ca kɛ tiam kɛ bonä, ca kɛ tiam kɛ bonä kɛ bo kɛ nhial. Ɛ jɛn ci kɛ tiam cɛr mi dan ciaŋ ɛ bä mi cɛ kɔn tiam kä Nasir kɛ bonä kɛ nhial bä. Ɛn wun nɛ solution dɛ bɛ la ŋu bɛ mi go̱rɛ kɔn wärä ban ku car thin solution. Riɛ nhial mɔ mɛ pen na ciaŋ ɔ ban lɛ go̱rɛ solution dɛ. Cu tarɛ pin arɛ pin gaat ka thin kuoth kɛ jɛ nan bi na luä. Ciɛ wun nɛ balɛ wun nɛ ɣä tɛk ram bi na luä ko canɛ lät canɛ contribution ni ŋuan canɛ kɛ lät. Canɛ tɛr kɔn ni ŋuan canɛ kɛ duan. Ko̱r ɛmɛ thil ram kɛl mɛ kɛ tɛr thil ram ba mɛr wun nɛ ko̱r ɛmɛ. Ɛ ka tɛr ɛ ŋa kɛ ka tɛr ciɛ nyɛ ŋu kɛ ka tɛr group. Kɔn cuɔn rɔ bel. Especially yɛn ɛ ti kɔn ti la mi ko̱r ben pedun cuɔr la bɛlɛ cɛ kɛ yɛn ji̱ Pangak cuɔr la bɛlɛ ɛ ko̱r kɛ ciɛ nyɛ ŋu ben ɛ ko̱r ti ciɛ nyɛ ŋu jɔr nɔ bɛl cɛ gɔa. Duɔr mi cɛ tiam jɛ lar jɛn cɛ na tiam. Cɛ dual ɣöö ca i̱ tiam. Ɛ jɛn ta̱a̱ dee ko̱r la tiam kɛ ji̱ la tiam kɛ ji̱ bɛ ŋɔaŋ bi rɔw rialikä. Biɛ guiy ni tiam kɛ ji̱ tiam ji̱ wäni. Mä tiam kɛ ji̱ kɛ mɛnɛ biɛ wä go̱r cam mi nan in bi kulɛ ben jɔw kɛ jɛ. Biɛ ko̱r biɛ kulɛ ben nyɔk kɛ resume gɔaa. Ɛ jɛn ta̱a̱ dee yɛ la juɔc kɛ ji̱ jɔw kɛn season mɔ kɛ ruɔn mɔ. Ba yɛ moc ba yɛ juɔc jɔw ram mi nyieny kɛ yɛ ba yɛ juɔc jɔw lakin kɛ tactic dun nan in cia wä ŋäc kä wä ramɛ. Cia ŋa̱c in juɔc kɛ yɛ luŋu jiäk ni mɛ kuɛ mi nan in juɔc kɛ ni ciɛ kɔn nuɔr can ŋa̱c in nan in juɔc kɔn mi can bi ni nyieny nɛ kɛ ja̱a̱ŋ la bɛ wä la cual kɛ tayara kɛn kɛn tɛt la cual kɛ tayara kɛn. Kɛn Russia nɛ kiɛn ba kɛ cɔl kɛn ba kɔn kulɛ bä bo̱. Nɔn canɛ jɛ ŋa̱c dädi pa̱ny. Ɛ woo nin tiam kɔn ɛ canɛ jɛ ŋa̱c bɛc ni mi kuɛy ni mi nan in min tiam kɔn mi kuɛy ni rɔy ni kɔn ka di na wul tiam di. Cuɔrɛ jɛ jakä kä tɛɛr kam ni kun yɛn gar ti kɔn inɛ ti kɔn i kä tuŋ ti kɔn i carä withdraw kä tuŋ cuɔrɛ jɛ jakä wun inɛ bɛ la tɛɛr kam ni kun. Cuɔrɛ jakä bia wee juɔc kɛ na kɛ kui̱ ŋa kɛ kui̱ ŋa kui̱ ŋa. Cɛ gɔaa. Thilɛ kui̱ ram mi juɔc kɛn ji̱ go̱lä. Bä bi wee ŋa̱th ni juɔc kɛn ŋä nɔw ci ben ɛ ko̱r kä wut ɛn ɛ duɔɔrä bɛ tuɔɔk. Ko̱r ɛ ko̱r. Tiam kä ji̱ kä bi raan tiam. Cäŋ canɛ kɛ tiam bä diɛ lar canɛ kɛ tiam kä cɛ wut ɛn ɛ ɣän in diɛ jiɛn diɛ dɛ kui̱ ciɛ ji̱ mɛ canɛ kɛ tiam banɛ kut ti thi̱n. A jiɛn diɛ lar yiɛn nɔnɔ. Tuɔɔn ni jɛn. Cɛrɛ kɛ mi la ŋana kɛ kurɛ mi ŋa̱c mi la guɛy yɛ kurɛ. Tɛkɛ first quarter dee muc kɛ gon da̱rɛ wä. Kɛ dee muc kɛ gon kɛl. Cɛ lun wä ca joc. So dee muc kɛ gon kɛl cɛ lun wä ca joc kɛ first quarter. Ɛn mi ca thapar ku kuoth ni walɛ ca thapar ku kuoth. Cɛ ku thuɔ̱ŋ game. Ɛ ca joc. Lakin man ɛ one goal kɛnɛ two goal. Kä ŋun a kä first quarter. Cia dɛ mi surrender bia bun ni nɛ kɔn ca bä joc. So la lar ni wun ni ɛ first quarter jɛn. Duundan kɛ ja̱a̱ŋ te na kɛ first quarter. Duundan kɛ ja̱a̱ŋ liɛŋɛ jɛ te na kɛ first quarter. Biɛ lar kɔn wä second quarter. Banɛ jɛ tɛɛrɛ kɛ ko canɛ go̱r kɛ penalty ni. Canɛ go̱r kɛ bi na wä kɛ penalty ba bɔr kɛ ɛ ci na pa̱a̱r. Bi na tekɛ penalty cɛ nyɛn go̱r kɔn wä nɛ ɛn game. Ba ram kɛl ba joc. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. So jɛn dee lar yɛ kɔn tanɛ kɛ first quarter. Kä wunɛ mɛ ca kɔn muc kɛ goal kɛl kɛ goal da̱rɛ cɛ lun wunɛ nɛ ɛ ca kɔn joc kɛ ca kɔn tiam nɔ cɛ jɛn. Ko̱r bä tɛ lɔcdu gɔaa ɛ dhɛn kä tɛ wi̱i̱du gɔaa dhɛn ɣöö ɛ ci dual mara waat ci rɔ thil imu nɔ. Ko̱r mɛ juɔc kɛ nɛ ji̱ ɛ ji̱n wut. Wut mɛ juɔc kɛ ji̱n ɛ ko̱r ɛ ji̱n wut. Ɛ ji̱n wut ri wac juɔc ni ko̱r ni mëë däni kɛ cia nyieny jɛ raan. Ko̱r inan bɛc ni ko̱r inan in lat di min tiam kɛ ji̱ gua̱thni diaal jɛn ko̱r in jiäk mi tiam kɛ ji̱ kɛ ruac ba ji̱ juɔc kɛ ruac kä bi rɔ ku bar bi wee ci bi te ko̱r jɛn ko̱r in jiäk ko̱r mi tiam ji̱n mëë däni ciɛ ɣɔn la gɔaa ko̱r ŋäc bi wi̱i̱ luny jɔw. Bi wi̱i̱ nɛn ni ku bi bɛ ŋa̱c bi bä loc kä reality kä okay mëë tiam kɛ nɛ ŋä jɛn tiam kɛ ŋä. Ko̱r ɛ bakɛ nyɔɔ cɛ ŋä bi lɛ nyɔɔ tiam. So ɛ jɛn ta̱a̱ dee tëk. So first time ba yi tiam kɛ mɛmɛ. Lakin bi rɔ nyɔɔ rialikä. Dee jiöni yɛ kɔn ta̱nɛ kä first quarter. A lɔ jun ci bi pɛn yɛn a dɔŋ mi ca tuŋ bot kɛ ca tuŋ ɛ käp ko̱ŋän. Bɛ lar yɛ gɔaa yɛ nuɔr mi bɛ lar yɛ gɔaa thiŋä news ti gɔaa wot. Tekɛ rɛy tuŋ ɛ kɛ tekɛ jɔw tuŋ kɛ tekɛ pek tuŋ ɛ ko̱ŋän. Ŋa̱c jɛ tuŋ ɛ gɔaa. Lakin ɛn ɣöö cikɛ cum rɛy tuŋ ɛn rɛy maskar nɛ ɛ ca maskar ni ganɛ käp ko gar thiram cakɔ jiɛ kɔnɛ kɛ ni cäŋ ɛ dee ruac kɛ kɔm i̱ ca ŋä jiök kɛ ni ca na käp ɛ kɛn kakɛ ruac nyɔ kɔnɛ kɛ jiɛn ɛ kuala jiök ni yɛn i̱ cuɔ̱ŋɛ ŋän thiee niöth ti gɔw ko ŋän mä jiök yɛ cuɔ̱ŋɛ thiee niöth ti gɔw I mean it. Cɛ bi bɛ lar kac wä ni mɛ ɣeec ɛ cakɔ mɛn ɛ kuɛ amɛn ɛ kä kac ɛ lɛl jɛ gɔaa. Jɛn ɛ kualɛ juni yɛn cuɔ̱ŋɛ news ti kɔ mɔ kɛ wä jiɛ ba lar yɛ. A jɛn ɛ canɛ ku nɛn kä social media ni ku nɛn jɛ kä radio Tamazuj, ɛ kɛn ca garɛ joc. But al ca garɛ joc completely. Kɛ garɛ kɛnɛ kui̱rɛ a te kui̱rɛ a. Nɔnɔ thieŋ ko garɛ thi talpon kiɛn ti wä. Thi ram mi ciɛn yɔr kä garɛ bɛ diɛ ku lɛr nɛnɛ nɛ yɛ ti ca kɛ joc completely. Rɛw dɛ mi dɛ diɛn ŋuɔn nä kä dɛ mɛny dɛ nä kä ɣöö kɔn rɔ walɛ mɛ. Banɛ wä tɔr kä kɛɛl in jaak ŋuɔn nä kä dɛ mɛny dɛ rɛw dɛ mi dɛ diɛn ŋuɔn nä kä dɛ mɛny kä wun nɛ Gat Macar nöŋ jɛ ra bɛ ruac kɛ kɔ. Otherwise ba continue bi na riɛ bi na continue kä wä thiec na jaanikä. Nɔnɔ kɛ kɛ rɛw ti kɔn bä ŋuɔr kuat dɛ mɛny ɛlɔŋ. Kä bä ŋuɔr kɔ lat jɛ ko̱r tɛ thi̱n. Diɔ̱k yɛn di̱n jɛn bä ŋuɔr jiɔ yɛ ko̱r ɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn tɛ̈t wa yuac ni rɔ wi̱i̱ kä duɔ̱ɔ̱r kɛn banɛ kɛ lɛ wä jiɛ. Wi̱i̱ kä mɔmɔ ɛn tɛ̈t ko ɛn tɛ̈t. Banɛ kɛ bɛ jiɛ. Cɛ mɛ di̱i̱t. Ŋäc kɛ jɛ ɛn duŋ tɛ̈t. Duŋ thilɛ wä cɛ la mɛ bok kɛ na kɛ tɛ yarä. Duŋ tɛ̈t mɛ very easy. Cɛ mɛ guɛyɛ mɛ dee na guɛyɛ lap wä mɛ di̱i̱t. Duŋ tɛ̈t cɛ mɛ di̱i̱t. Cɛ mi di̱i̱t duŋ tɛ̈r. So ca yɛ naŋ lap wä nɛnɛ ɣä big challenge mi di̱i̱t ko ŋa̱c jɛ wä mi wa wä na wi̱c jɛ riɛth thi̱n. Cɛ bi jäny ɛ wä nikä. Lakin mi dee lar dee jiɔni yɛn nɛnɛ duɔɔr nyuɔrɛ nyuɔnɛ kɔn nuɔrä. Guɛy nɛ gua̱a̱n tiam mɛ kɔn thi̱n car nɛ thi̱n nyuɔnɛ thi̱n car nɛ bum. Kä mɛ nan tiam kɛnɛ kɔn. And then a ci bi päär a lɔ jan kä wä nɛnɛ ɛmɛ ca kɔn. Pala kä ta̱a̱ kɛ kɛl. A ci bi päär lɔ jan kä wä nɛnɛ Ɛ mi ca kɔn ku tiam kuɛy ni mi nan ba lɛl jɛ nɔ anything tekɛ solution. Thilɛ mi thi solution rɛy tekɛ mi ci nyuur ji̱ raan. Cäŋ nɛ juath ti ka̱n kuɛ na tekɛ solution mi yi wä diktor ba wä thɛm mi ca wä jiɛ ba jiɔ juey di jɛn jɛn ba lar ji̱ ba kam wäl. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ mi thil solution. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ cäŋ human being ɛ yiëë na thinɛ everything tekɛ hal tekɛ solution. Ɛn ɛ haja tekɛ duɔ̱ɔ̱m ba lɛn jɛ mi gɔaa bi gɔaa kɛ jɛ kä bi ɛ lar kɔn ciɛ bi lar nɛy ti ɔkiɛn. Nɛnɛ tɛrɛ mɛ bi ɛ thuk kɔn. Ciɛ bi thuk gaat kɔn mɛ a lar yɛn ciaŋ tɛrɛ mɛ cuɔrɛ jɛ bany gaat tɛrɛ mɛ jɛ thuk kɔn. Tɛrɛ mɛ a jɛ thuk kɔn. Tɛrɛ mɛ jɛ thuk kɔn. A jɛ ci rɔ nyɔk kɛ jiɛn banɛ jɛ bany gaat bi gaat kulɛ bä kuɛɛr kɛ jɛ no. Tɛrɛ mɛ jɛ thuk kɔn. Tɛrɛ mɛ ca mɛ tɛ kɔn kɛ jaŋ a jɛ thuk kɔn. Ko ram mi yiëë kɔn cäŋ cɛ tɛr ŋun no̱o̱ŋ cɛ ŋun no̱o̱ŋ cɛ tɛr nyɔk mar kɔrɛ yiëë kɔn kɛ jaŋ first ram mi nä kɔn kɛ 2013 nɛ jɛn jaŋ. Ram mi yɛn gaat kɔn kä yɛn na kä ciɛŋ na jiäk a jɛn jaŋ. So tɛr wɛ man rɔ wi̱i̱ kä duɔl ɔrɔ kɛ go̱rɛ mi camɛ. Kɛ go̱rɛ ɣöö nɛnɛ ba recognize ba wä tɛr ɛ ba mi recognize. So ni diaal cieŋ kɛn i̱ wa̱thi̱n kä duŋ tɛr. Duŋ tɛr cä jɛ kä bi la bä di̱i̱t. Kɛ duŋ tɛr ŋa̱c jɛ wä nɛnɛ ɛmɛ bä bi ka̱th rɔ däärɔ ɛn in di̱i̱t ja̱a̱n ni thi̱n. Kɛ go̱rɛ bɛ kɔn kulɛ la kamu banɛ kulɛ guiy ni min tɔt banɛ min di̱i̱t banɛ jɛ päl bɛ kɔn kulɛ ɣa̱a̱m. So kɔn cɔn focus ni kɔn kä duŋ tɛr focus ni kɔn kä wä ja̱ŋ puɔ̱nydɛ. Canɛ ja̱ gua̱n tɛ̈r ran man tɛ̈r kɛ jɛ kä ɛn jɛ ram mi nani pen kɔn ciaŋ kä ɛn jɛ ram mi ŋa̱r kɔn ŋa̱r. Ɛ jɛn wun nɛ jɛn bä lar yieŋ wɛ̈ɛ̈n mɔ bä lar yieŋ wun nɛ dundan kɛ ja̱ŋ. Ɛ jɛn in pɛy ɣɔk kɔn ɛ jɛn in pɛy gat kɔn ɛ jɛn lɛ ti jiɛ ɛn ɛn jɛn ja̱ŋ kä jɛn in bo̱k kɔn ram bo̱k kɔn bi tiaar kulɛ ben ɛ jɛn ja̱ŋ ɛn in bo̱k kɔn. So jɛn dee lar yɛ cuɔrɛ duɔl a wiaa naŋ ni walɛ biɛ wä naŋ personal wä nɛnɛ ɛn ni gakɛ kɔn ɛ ŋa̱nɛ kɛ ŋa̱nɛ ŋun ni now kueŋni nɛ gua̱n ram cia gaat nhiam. And then bi tha̱a̱ŋ ŋɔaanɛ kulɛ wä gɔw. Kueŋni ram cia gaat nhiam bi tha̱a̱ŋ ŋɔaanɛ kulɛ gɔw gua̱n tɛ̈r la guiy ni jɛ cu la guiy ni ram mi nan ci rɔ ka̱a̱l kamä dun la guiy ni ɣöö ɛn gaat kɔn ɛ ŋa̱ ɛ tɛ̈r a kɔn ɛ ŋu cu la guiy ni ram mi nan ci rɔ ka̱a̱l. Ram mi nan ci rɔ bä ka̱a̱th mi cɛ bi nööŋ kuël ɛ bä ɣɔr cu la guiy ni jɛ. La guiy ni puɔ̱ny ram mi nan cia tɛɛr mi nan ŋa̱r ji̱ ŋa̱r mi ŋa̱r nyin ku ŋa̱r mëë kɔaŋ tuɔɔk dee gak ciɛn jɛ. Cäŋ nɛ riɛk mi ci te te pa̱ny la wa tuɔɔk tuɔɔk wɛ di̱i̱r riɛk la wa thi̱n tuk rikä. Ca la wa thi̱n ni ɣöö riɛk nɛnɛ ɛn tuɔɔk dee nɛ no. La buɔ̱t kɛ riɛk yök kulɛ tuɔɔk di ba ram kulɛ yök ji̱n ŋa̱ kul ku rɔ la bä ka̱a̱th di thi̱n riɛk ɛmɛ. A jɛn ta̱a̱ la luɔ̱k kɛn duɔ̱ɔ̱r ji̱n luɔ̱k kɛ lɔcdu. Ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ ko̱ran kɛ ja̱ŋ. Cɛ ko̱ran kɛ tɛr cɛ ko̱ran kɛ tɛr ban lɛ wä ca jiäk. Ɛ ko̱ran ɛmɛ ɛ ko̱ran kɛ ja̱ŋ lɛl nɛnɛ jɛ ɛnɔ bɛ kulɛ wä ca dee ben nhiam bi nhiam bi rɔɔdɛ kulɛ wä lɛy kärɔadɛ. Jɛn dee kuën yɛn ɔ bi nhiam bä rɔ wä lɛy kärɔadɛ bi ram mi nan in ci mi ci rɔ wä pär mar wi̱i̱ kä mɛ kui̱ ɛ luɔtdɛ bi lɛ wä jɔɔy. So kɔn ɛ län ni kɔn ɛ bum. Kä wun nɛnɛ gua̱n tɛ̈ran ŋa̱cnɛ jɛ. Ɛ jɛn ja̱ŋ gua̱n tɛ̈ran ti kɔn gua̱n tɛ̈radiɛn. So ɛ jɛn i̱ bap lar yɛ wun nɛnɛ ko̱r duŋ tuŋɛ thiŋä news ti gɔw thi̱n cärɛ mɛ cɛ lar yɛ thiŋä good news. Kä thiŋä mɛ bä lar yɛ thi̱n nɛnɛ ko̱r tuŋɛ ta̱a̱mɛ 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 thi ram mɛ cɛ jɛ cärɛ mɛ cɛ ca bä kɛ diɛn. Ɛn pek ganɛ cɛ wäk. Thi ram ɛ yɛ jɛ mɛ baŋä lɛ gɔrä kɛ kɛn run kɛ yɔɔk kɛ muɔlä kɛ duɔ̱p in ci wä duɔ̱p bɛ bɛ kuën yɛ kɛ duɔ̱p in nan ca kuën yɛ ŋä. Ca bi bɛ kuën yɛ mɛ ka jɛ ca kuën yɛ ca bi kuën mɛ ka lar kɛ mɛ kɔyɛ ca bi gɔaa. So cäŋ jiɛkɛ ɛ bä jiɔni yɛn nɛ liɛpnɛ liɛŋnɛ kɛ guɛynɛ kɛ social media nɛnɛ kɛ but guɛynɛ pen nan kɛn jɔɔc ko ci na dee kum kui̱ kɛl. Ca nɛ guiy ni kui̱ tɛ̈r mi thuɔr kɛ rɔ̱diɛn tɛ̈r thuɔr dɔ̱ŋ gat dɔ̱ŋ ci diɛn nä kiɛn lät. Dɔ̱ŋ ci talpon kiɛn ci kɛ li̱w kɛ dɔ̱ŋ thim cua̱ŋ kɛ talpon kiɛn kɛ dɔ̱ŋ garɛ talpon kiɛn dɔ̱ŋ karä lɛ thor. So ca nɛ wä kä ram mi thur rɔɔdɛ mi yorɔ kɛ media nyɛ ram nan in ci na juɔc kä jɛ ram nan in ci mi ci win no. La liɛp ni jɛ manɛ final ɛ mɔc ni jɛ kɛ nyɛn juɔmɛ mɔc ni jɛ kɛ nyɛn ni ti. And then banɛ jɛ complete wä kɛ ɛ ci garä ɛ thuɔ puc ci mɛn ɛ tuɔ banɛ nɛn bä kä banɛ jiɛ kɛn garä. Kɛ ɣöö gua̱a̱ bikɛ wä jɔɔc thi̱n ɔ mä cɛ kɛ juɔc yɛ puc cɛ kɛ kieth bikɛ jɔɔc gua̱a̱th ti ɣɔk kiɛ banɛ ɣee garä ci wä jɔɔc ni gua̱a̱th mɛn ɛ thuɔ̱k puc cɛ tuɔɔk. Lakin tädi mɛ cuɔnɛ jɛ kum kui̱ kɛl. Cuɔnɛ kok ni ɣöö nɛnɛ ɛ cɛ garɛ ɛ cɛ kɛ tiam kɛ cɛ garɛ ɛ cɛ kɛ dä. No. Liɛpnɛ. Liɛpnɛ bitdä ɛ guɛynɛ jɛ bɛ wä thuɔ̱k wäni. Ɛ kɛ dɔ̱ŋ ba loc kɛn to kɛn garä mä thia̱kɛ. Ɛ kɛ dɔ̱ŋ cikɛ nan. Kɛ dɔ̱ŋ riakä ni rɔ̱ kä mɔ tendhim koran mä cɛ yɛ bo̱o̱ ca ŋu lɛl biar lɔ nyɔ tendhim. So dɔ̱ŋ a lɛn a rundɛ kɛ kueynɛ jɛ rundɛ kɔn ma fa jɛ wä kɛ wundɛ nɛ ci garä ca full Tuŋ ɛ ca Tuny jɛ ca full control ɛ garä. So kɔn tanɛ kɛ patient, kɔn Nuɔrä, la tanɛ kɛ ɣöö liɛth ni duɔ̱ɔ̱r, cuɔ la ji̱ emotion. Ci ku la jiäŋ lɔ jan, cɛ rɛ kɛ mi danɛ ci na dee wä kɛ emotion kɛ du Nasir. Cɛ bi jɔ garɛ muɔc ni rɔ in thiak. Thini diaal kɛ joc. Lar kɛ ni in thiak bɛ kɛn kɛ guɛc kɛ jɛ kɛn. Mi tekɛ bok te yärä. Bikɛ lɛ wä bar la wä nyɔɔr yalä kɛ bar la wä nazamu. Mani ɛn tädi dɔ̱ŋ ŋut kɛn kä tanzimat kɛ dɔ̱ŋ bia duɔl a liŋ bä ɛn kui̱ mɔ. Ɛ jɛn wä raan mi ca ji̱ mi cɛ te ca na bonɛ bia loc jɔ bia la wä nyɔ mɔc tanzim. So guɛy ni garä cuɔnɛ kɛ jääc yakɛ juɔc, cuɔnɛ kɛ jääc inɛ nɛ ko̱rä ko kuɛy luɔtdɛ ŋän ko ŋän cɛ bi jääc garä yakɛ juɔc completely ko kuɛy luɔtdɛ. Ko thing a good news ni an kui̱ kɛl kui̱ rɛ diɛn ca inɛn. So ca ibi pär ŋä no̱ŋ ma kui̱ kɛl ɔrɛ ɣee kui̱ mɛ yɛ ku gua̱a̱n jɛ no. Rɔm rɔm ni nɛy ti kɔn kueth kä nɛnɛ kueth kɛ nɛnɛ ɛ dɛn tɔaŋ tɛnɛ, ɛ dɛn tɔaŋ tɛnɛ. Please muk kɛ jiɛn ignore them. La muc ni kɛ kueth ɛ dɛn tɔaŋ tɛkɛ yut kam kɛ jiɛ kumɛ ɛ dɛn tɔaŋ tɛnɛ. Raan mɛ fere tɛkɛ dɛ. Cuɔrɛ la guɛcɛ ni jɛ ko raan mɛ cɛ fail. Bɛ ti ŋuan bɛ kɛ ca bɛ wee ŋa̱ tɛnɛ, ŋa̱ tɛnɛ mɛ la ba lɛ dɛ yomi kä mɛ. Dɛ wee takɛ yut ti. Ti kam kɛ ŋäc ji̱ kumɛ, kapä kä kumɛ, kualɛ ruacɛ ŋäran kumɛ, cim lar kɛ jɛ kɛn tha̱a̱ŋ na cɛl cɛ video ni kiɛn guic. Diɛl ŋut, kɛn ta̱a̱mɛ. Kä cäŋ cɛ kuɔ Jubɛ nɛ wal. A jɛ nan di lar yɛ nɛy ti kɔn la kueth kɛ nɛy ti ci raan fail. Nɛy ti kɔn ci raan te kɛ common disease bä, gui yɛn lia̱a̱, kuɛ lɛ go̱rɛ wä lia̱a̱dɛ bɛ dal puɔ̱nydɛ tɔaŋ. So ɛnɛ nɔ, cuɔrɛ käp ni jɛ. Rɛwdɛ mi dädiɛn, ŋän bɛ go̱r guam ben bä thok a moc, bä thok a la moc, guam na bi ben bä thok a moc, lar yɛ Nuɔrä. Ko cä ŋuaŋ la lueŋä kä liɛŋä luekdun, kä lueŋ yɛ bä cuɔrɛ thokun moc. Ŋän bä ŋuam bä thok a moc, ko tɛ nɛy tiathin, ti cay ŋä yath kɛn, yath ŋä kɛn, kä ŋän mua thok a moc. Cɛ bi gɔaa kɛ raan. Mua thok a moc, ala bi wä, mua jɛ diɔk kɛ mua jɛ ŋuan ti bä kueŋ puɔ̱nydɛ. Guɛyɛ jɛ, cɛ bi gɔaa kɛ jɛ ram mɔ. Kä dɔ̱nɛ cɛ gɔaa. Jɛn kuala lo̱o̱ kä wun nɛ run bia jiɛn raan kä bia mal lät. Kä cieŋ ŋä dan ciar kɔla ti buɔ̱m buɔ̱m. Bɛ jɛ jiɛk cɛ gɔaa. Kä ci raan kɔn cäkä. Kä ci raan kɔla ti buɔ̱m buɔ̱m. Kä run bia jiɛn jɛ. Kä bi kuɔn kɔŋ jɛ neri jɛ ŋa malɛ. Kä mëë dan ciɛ kɔla ti buɔ̱m buɔ̱m ti ca liŋ a wi̱c muɔ̱n kɛɛliw. Kä dɔ̱ŋ thil kɛ puɔ̱nydɛ kɛ dɔ̱ŋ thil kɛ jɛ. Ji̱n nyimaar kä dämaar cu ra la go̱o̱ri wä bi raan wä cam mä bum bum kɛ bi duɔr wä lat mä ci ji̱n ɛ cuäär thi̱n. Yɛn ɛ ti kɔn in buɔdɛ yɛn cuäär dɛn tɔaŋ te yot kam kɛ jɛ kumɛ. Ɛŋu cia bä raar kɛ li̱th yio̱n ɛmɔ? Please dee yɛ thiec. Yɛn nyierä ti kɔn in warriors ni bia raar kɛ warɛga. No̱o̱ŋɛ warɛga min te ciötdä thi̱n min ca yio̱w jakä jɛ kä jɛ kä ŋa no̱o̱ŋɛ jɛ raar. Ko mi cia no̱o̱ŋ raar bä thok amoc. Lan yɛ lär yɛn Nuɔrä ko nyierä ca culɛ kɛn ca kɔ kɔn kɔn kä kɛ 2021. Cuɔrɛ ŋä bɛ luee cuɔyɛ päl. Te di pany ca rɔ nyɔk kɛ cuŋ nyierä. Ɣän wee nyierä bä thok amoc. Kɛ wun nɛ wa wun muɔc thokä bɛ la personal. Kä ŋän, luɔth rɔ kä luɔth community. Ca ɛ go̱o̱r wun nɛ community bɛ rɔal kɛ ɣöö cä thokä cɛ moc mi cä rɔ mat kɛ. Yɛn ɛ di kɔn in tiak organization. Wun ɛ luee nyierä kɛn ti cɛw ciɛw ti kɔn ti dɛɛri kɔn. Ti cɛ raan gäi ni guäth in te thi̱n. Kä bi raan rɔɔdɛ kulɛ bä jakä bɛ kä social media. Mɔ a thok inyɔ mɔ ciɛ mëë ci tha̱a̱ŋ na thok yɛn mɔ ca video ni ca ni cuɔth. Cä kɛ guiy ni dan. Yɛn jiäkɛ cɛ gɔaa. Ɣöö bi na thuk kiɛ la muc. Yes, just ignore them, lakin kɛn kukɛ wä deeply lɔŋ jɛn lo̱ Thomas. Thomas ki ruacdu gɔaa lɔŋ. Lakin mi lo̱ ni ɣöö kɛn naŋ kɛ jɛ too personal. Kä ŋän ca go̱r kɛ too personal. Jɛn i̱ lo̱ ni too personal. Raan mi lat ni ŋɔa diɛ lat ni kɛ wun ni lat ni baba ni na thiee mushkila thin kuɔ ŋa̱th rɔɔdɛ. Lakin ɣöö biɛ wä ciɛ puɔ̱ny ran too personal jiäkɛ cɛ gɔaa. Yɛn ɛ ti kɔn in tiakä nɛy ɛ tɔ ti la ruac yɛn kä thiee yɛn kɛ pili lueekɛ. Lueekɛ jiökɛ nɛnɛ nɛ muɔc kɛ thukiɛn bi dhɛ na thukiɛn muɔc bä. So kä thim dee tuɔɔk kä thim dee ran ji̱ dee ran te nɛn ciëndɛ ko ta̱a̱ nɛn ciëndɛ. Kä tekɛ ciëndɛ kiɛn lakin na kä ci na ca thukiɛn muɔc kɛ na jiäkɛ cɛ gɔaa. Yɛn bä lueeni yɛ yɛn kɔn la muɔc thukun kɛ pua̱ny nath. Ti lip ran ni liaak kä ɣän ɛ bi ran li̱w lip ran liaadɛ kɛ pua̱ny nath. Ɛn ran kɔn diaal bɛ li̱w män ɛŋɛ dɛŋ bä li̱w. Lakin ran ci liaadɛ lip kɛ pua̱ny nath. Kä ran ci riɛkdɛ cɛ lip kɛ pua̱ny nath. So kɛ ran mi ti kɛ riɛk mi jäl kɛ ji̱n ɛn wän. Ɛ ci da̱k kɛ ji̱ ciënu diaal ciɛ wun nɛ ɛmɛn dɛŋ bä ŋän ci ŋän ran ciënu, please luth ni ŋä. Ŋän takɛ big respect kɛ ji̱, kä takɛ big respect kɛ ji̱ ciëndu, kä takɛ big respect kɛ gaatku. Cä yɛ go̱r ni wä nɛnɛ ɛ bɛ naŋ too personal. Ŋän luɔth ji̱, takɛ gaat cɛrɛ ji̱, ti gaat cɛrɛ ŋä, ti kɛ ji̱ ciëndun, takɛ ji̱ ciënda. Don't take it too personal. Nɛnɛ mi wi̱cɛ naŋ too personal kamdan kɔn ji̱. It's gonna be me and you. It's not gonna be public. It's not gonna be organization. Bɛ la kamdan kɔn ji̱. Cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa kɛ ji̱, kä cɛ gɔaa kɛ ŋä. Please, luɔth nɛ rɔ̱dan. Diɔ̱k yɛn, yɛn nuɔrä banɛ ko ŋuɔ takɛ 20 minute. Diɔ̱k yɛn dɛdiɛn. Dhol da la kueth ŋä. Dhol tɔ da la kueth ŋä mëë la liɛŋä kä social media mëë la kueth Dɛn Tuaŋ, Dɛn Tuaŋ, Dɛn Tuaŋ. Muɔ̱ ŋä kɛ tham ɛ yɛ la rɛ news kɛ. Dhol tɔ da la kueth Dɛn Tuaŋ, Dɛn Tuaŋ. Gat nyimar nan. Gat nyimar la kueth Dɛn Tuaŋ. Dɛn Tuaŋ ji̱ ni kɛ Dɛn Tuaŋ ti ni Dɛn Tuaŋ cɛ ŋäc bɛ wä ji̱n wä Dɛn Tuaŋ. Cɛ lɛ ben kɛ Dɛn Tuaŋ uncle ŋa̱c jɛ ji̱n uncle, lakin Dɛn Tuaŋ jiɛ kɛ gɔaa tɛr kɛ kumɛ ti tɛr kɛ kiir gɔw ni kɛn nyin kiɛɛr kɛ ni gɔw ni kɛn. Dhol da la loŋ. Tɛrɛ pa̱ny cɛ te pay cɛ ruac. Dhol. La dɔal. A nuɔr mi yɛ ji̱ la ji̱ dɔl ni mi jiɛ. Dhol puɔ̱nydɛ. Cɛ wä päl ni kɛ Libya. Dhol puɔ̱nydɛ cɛ wä päl raan ni kɛ Libya. A jɛn ɛ wee yiër. Ca ŋä cɔl ɛ dhɔl kɛ message, ca ŋä jiök Gattuaŋ message a thi̱n ɛ wä ni mɛ ram mi go̱r jɛ ni walɛ bɛ jɛ kä jɛ message. Ram mi wi̱c jɛ wä go̱r bɛ jɛ kä ji̱ biɛ wä liŋ. Ca ŋä cɔl ɛ dhɔl kɛ Libya. Ɛ dhol ɛmɛ cɛ ben te di pany kä jɛn ci kuth nɛ kɛn dhol ɛ Pangak. Ci ŋä cɔl ni ti kɛn dhol ɛ Pangak pa̱ny ŋä cɔl ɛ kɛn dhol ɛmɛ cɛ ben kä dhol ɛmɛ la kuth ɛ ji̱. Kä ci nɛ guan tɛ thi̱n tɛ ŋa̱c kɔn go̱r kɛ ɣöö ɛ ji̱n ɛ ba lɛl di cä kɛ jɔ yuɔr ɛ jɛ gɔk. Kä bɛ nyɔk kɛ lath nhiam ni yɛn nuɔrɛ diaal dhol ɛmɔ cuɔrɛ jɛ gɔk. Cä kɛ jɔ dhol ɛmɔ cuɔrɛ jɛ gɔk. Mɛ tɛkɛ duundɛ mɛ te diɛn mɛ bɛ cäp bia ruac kɛ jɛ lap yɛn kɛ duɔpdä diɛn ciɛ duɔpdä. Kɛ duɔpdä dhol ɛmɔ cuɔrɛ jɛ gɔk. Dhol ɛmɔ cuɔrɛ jɛ gɔk. Ciɛ rɛ mɛ cɛ la yɛn dhɔl bä cɛ nyɔ lat kɛ public kɛ run kɛnɛ muɔlɛ. Thil rap i̱ bun nɛ dhol ɛmɔ tɛ mɛ ca lat ɛn tɔaŋ thi̱n dhol ɛmɔ cuɔrɛ jɛ gɔk. A jɛ tey. Bɛ duundɛ mɛ go̱o̱r mɛ cɛ mɛ jumɛ na ŋa̱r nyimaar te ni cɛ bi lam kɛ wä mɛ ci lam mi duɔr jiɛ dee na ji̱ lɛ ni wen nɛ a Dɛn Tuaŋ. Ɛ dee wen nɛ ci näärä cɛ gaat nɔ ca go̱o̱r. Ɛn jiɛn ci Kuoth maarä. Kuoth dapä cɛ nyɔn kɛ naŋ cɛ nyɔn rɛy nuɔrä. Cɛ wä naŋ rɛy gaat nɛ kɔn te kɔn nɛ kuŋ la kueth kɛ kui̱diɛn. Dhɔl kɔn cuc kɛ Libya cɛ nyɔn naŋ nɛ kudiɛn. Te pɛn biɛ kun ɛn cuɔ̱ny cuc kɛ kɛ ɛn a kɛ Libya cɛ kɛ ji̱. Wä guic kɛ ɛn dhɔl la wä guil kɛ thok yiëë la guic kɛ ta̱a̱ cuc kɛ män diaal kɛnɛ gaat kɛ Libya. Kä cuc kɛ wä yakɛ joc a jɛn Kiir ɛ kulɛ support cɛ ŋɛ gat nyimaar. Dhɔk Kiir ɛ kulɛ support cɛ ŋɛ dan a jɛn ciɛ na diaal mäni kɔn te kä Libya mäni gaat ti kɔn cuc ca tha̱a̱ŋ na yɛn ci tha̱a̱ŋ na li̱w rɛ yiër ɛ duŋ Kiir. Cikɛ wä kɛ lap kɛn ca go̱rɛ wä kɛn wä ni kɛn thilɛ wä mi lɛr kɛn jɛ kä cɛ na gäy kɛ ciaŋ jiɛ. A ram a bär la wä luäŋ bä wä jal car bär la wä luäŋ. Kä ji̱n ɛ gak ji̱ na cieŋ ɛ dan kɛ duŋ Kiir tɛ Kiir mɛ gɔaa. Ma Kiir kul tekɛ Jubɛ mɔ. Ɛ ba yi moc kɛ position ɛ Kiir ɔ Kiir ɛ kul kɔn lian ni jɛ mëë lo̱ nääru kɛ jɛ. Gat nyi ma raan di nääru lo̱. Nääru min dap kɛ yɛ dap kɛ lɛ muɔɔr. Dir yɛ lo̱ kɛ kui̱ ja̱ŋ ɛ kɛ ɣöö te ba kam ji̱ ja̱ŋ. Kɛn ɣöö ba yi moc ɛ ram mi te kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Cɛ ku te di gat nyi ma rɛ di. Ki luc nɛ gua marä. Nääru mëë jiëëdan ɛ kulɛ kueth cieŋ ŋi̱dan. Cɛ jɛ lɛ na lɛ jiöt ɛ pɛny dhol mɔ palɛ jɛ. Ja ni Kiir ɛ dan ni mëë gaŋ cieŋ ŋi̱dan, Kiir ɛ gaŋ cieŋ ŋi̱dan. Ka ni nɛ Kiir ɛ ji̱n ni nɛ ti kɔn ɛ kum i̱ glorify ti la but i̱ ɣäc kɛ wuju kɛ ji̱ kuɔth. Mɔc ŋä kɛ tham nuɔrä, mɔc ŋä kɛ tham. Jɛ la jiɔ yiëë mi ca ilɛr kä mi jiɛ raan. Kä ŋi̱i̱c jɛ ram mɔ. Ɛ lɛr jɛ kɛ ɣöö go̱o̱r ni miɛth cu gak kɛ jɛ. Mi lo̱o̱ kä nɛy ti kɔn in jiö yɛ kä nyier ti kɔn in kueth kɛn lo̱o̱ ni ca go̱r miɛth kɛ kɛn. Go̱r kɛn ni ɣöö ba na ŋa̱r ŋa̱r kɛn kɛ ɣöö kɛn gɔw kä ciën ni kiɛn tekɛ kɛ mɛr kɛ mɛ nyuur kɛ mi̱th kɛ jɛ lo̱o̱ ni du nyier mi lan du nyier dee loc. Ba du ram mi te kɛɛl kɛ Kiir mi te kɛɛl kɛ kumɛ Kiir mi go̱r ni miɛth. Ɛ cä jɛ la luɔyɛ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ cɛ kueth ni ŋä. Go̱o̱r ni mi camɛ ci buɔth cɛ di̱t kä Jubɛ. Buɔth cɛ na ŋɔ̱ŋ kä Jubɛ. Buɔth cɛ na ŋɔ̱ŋ kä Jubɛ. Buɔth kɔakɛ ji̱n ɛ ram maar yɛn. Cɛ dee wee mɛ ci gat nyi maar mëë cɛ rual kɛ ŋä cɛ ŋä kueth kä gat tuaŋ ji̱n ɛ ji̱ ram mi jiɛ te mɛ nɛnɛ. Ɛ bä wee gat nyi maar. Ɛ ca jɔwdɛ wä ŋa̱r nɛ kä Clubhouse. Ɛ tädi mɛ gat nyi maar. Ɛ yɛn ɛ nɛ ɛn ji̱ kä ɣöö rɛy tëëkädu. Cuɛ nyɔk ɛn ɣöö mi la̱t kɛ na diaal. Mɛ näk naath bi lɛ bi kueŋ thi̱n gat nyimaar kurɛ luee. Luee rɔɔdu gat nyimaar cuɛ nyɔk. Kä yɛn lɛŋ yɛn dhɔɔk diaal mɛ näk naath mɛ ŋäc ci näk naath cu lɛ bi kueŋ thi̱n. Gaat kä lar ni yɛ lär kä nyiee maarä. Mɛ ŋäc yi näk naath. Kä nyiec na gua̱n tɛ̈r mɛ ja̱ŋ mɛ näk naath kä ci na näk kä thuun naath, gat maar cu lɛ bi kueŋ thi̱n. Bi wä ɛn ap cärɛ ɛn ap ci ɛn gat nyimaarä. Ku gat nyimaar te pa̱ny cɛ wä ɛn ap tërɛ nath duŋ rat duŋ nɛy duŋ nuɔ̱n nɛy jiɛ cäŋ dee lär kä duɔ̱ɔ̱r. Lakin ca ŋä jɔl kɛ ciöl kä cä kɛ jiɔ cuɔrɛ jɛ gɔk. Kä ca bi gɔɔ bɛ tekɛ Libya thil ram biɛ gɔɔ. Mä bɛ yiër ŋu bɛ wä raar bɛ wä mi Kuoth ɛ jak kä bɛ wä. Kä mi bɛ nyuur kɛ Libya bɛ nyuur mi cɛ lɛ nyɔk ɛ ga̱a̱c bɛ wi̱cɛ lɛ nyɔk ɛ car. Kä mi wɛɛkɛ mi ca ja̱a̱n ni jɛ kumɛ Kiɛɛr ɛ wä guic na kä ta̱a̱n tekɛ dhɔl kä bɛ jɔɔc bä. So dee jiöri yɛ yɛn raan ɛ yaŋ Kuɔth. Raan mi pär jɛ kueth lɔrä. Pär ɔ gakɛ jɛ lɔrä kä jɛ lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ la jɔɔc cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ mɔn ci Kuoth ɛ ku nyuuth ɔ dhɔl ɔn ci garɛ mɔ ci jɔɔcnɛ kä Libya ɔ. Cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ mɔn ci Kuoth ɛ nyuuth ɔ kɛ ɣöö ŋän thilɛ mi jiɛ mi latdä kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Kä thilɛ mi jiɛ mi mɔ däpith kɛ kui̱ ji̱ Pangak, kä thilɛ mi jiɛ kɛ kui̱ Nathɛr, kä thilɛ mi jiɛ kɛ kui̱ ji̱ Bintiɛw, kä thilɛ mi jiɛ kɛ kui̱ Lɔkä. Latdä ni ɣöö nuɔ̱ɔ̱r derɛ nyuur lɛp raan dee gaat dee kɛ gɔ̱a̱r dee na nyuur yaamɛ dee thu. Ɛ jɛn latdä. Latdä ni ɣöö yaamɛ ɛ jɛ ci gaat cop ɛ jɛ thuk kä kɔn ɛ ti kɔn ɛ ti can di̱t ti ɛ jɛ thuk kä kɔn jɛ ci gaat cop ɛ jɛn latdä gaat maar. Mä duer kä ŋä mä jɛn kueth kɛ ŋä na gaarä kä bia kueth. Män jɛ ni bia ŋam ni ŋä kɛ jiath gat go̱rɛ jiath bia ba ŋam yɛ kɛ Jesus. Ko Jesus mëë ŋam kɛ jɛ thi dueerɛ cɛ lɛl. Jesus mëë ŋam kɛ jɛ thi dueerɛ cɛ lɛl. Ŋam kɛ jɛ kɛ ɣöö jiö ji̱ juuc yɛn ti lär yɛn kɛ ti cikɛ gɔw jiäkɛ jɛ ni cuɔ ŋam ni Jesus. Mä ŋotdɛ bia bɛ nyɔnɛ kɛ ŋam kɛ bia nyɔnɛ kɛ puɔr jiath nyier kɔ la pua̱r aŋä jiath kɔ cia jiɛn nyier kɔn la pua̱r aŋä jiath ɛn ɣöö ki̱t bia thur rɛ jiɛ bia duec dee tuaŋ dee tuaŋ bia duec kä ca bi give up. Ca bi give up kä nyin wärä. Bä ŋo̱o̱r kɛ mä la̱rä nuɔ̱ɔ̱rä nyinkiɛn kɔn in go̱o̱r kɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Nyatuay mal mä di Nyatuay Jɔn mal mä di lɔ̱ŋ man nyaŋ kuan mal mä di lɔ̱ŋ. Mal mä di lɔ̱ŋ. Ɛ mal mä gɔaa lɔ̱ŋ. Ɛ min diɛ lar yɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Min diɛ lar yɛ ɛ jɛn wunɛ nɛ yɛn. Ɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ram mi latdɛ duɔ̱ɔ̱r la jɔl a jɛ guɛy ram mi go̱o̱rä thi̱n ŋun thilɛ kuäär mi go̱o̱rä. Cɛ la ni ŋun thilɛ bi̱i̱ mi go̱o̱rä thilɛ yio̱w ti go̱o̱rä wä bi ka̱m ŋä. So mi luäŋ luäŋ nuɔ̱ɔ̱rä. That's it. Lakin ji̱n cu jiäk nɔ bi rɔ pa̱r kac lɔɔr nyimaar kä dämaar. Cu jiäk nɔ bi rɔ pa̱r kac nɛnɛ bɛ thuɔ̱k. Bɛ ta̱n ni thi̱n bɛ thuɔ̱k cäŋ kɛl bɛ thi̱n kɛ cäŋ bɛ thuɔ̱k. Guɛy in bi kulɛ bä guiy nɛ naath guɛy in ba guiy ni ji̱ ram ɛ dan ni ci rɔ kɔn moc kɛ pek kɛ dual ma dual ni moc rɔ pek. Bi puɔ̱c mi yuk rɛy na bi puɔ̱c cɛ rɔ kɛ puɔ̱c puɔ̱c gat nyimaar rɔ di pa̱nyɔ. So dee liep ni ɛ yɛn nyiɛrɛ mänɛ dhɔl dhuruf la bɛɛkɛ. Jɛ lar kɛ gar kɛl buɔth la bɛɛkɛ. Buɔth mi ɛ ben bi wun ti thuɔɔk kɛnɛ mäni thuɔɔk bikɛ jɔɔc bi mäni kɔ la kual kɛ bɛl mäni ɣɔkiɛn la jɔɔc kɛ mi yi buɔth ben bikɛ ɣä kual bɛl. Ɛ ci buɔth ku thuɔɔk bi kulɛ puɔ̱c kä ɣöö nyaŋ ɣöö dan cɛ bɛl kɔn kual bɛ kula la bɛ cät kä ɣöö nyaŋ ɣöö cɛ bɛl kɔn kual. Bɛ wä kual kɛ bɛl nyiman bɛ wä bɛ ŋu wä lɛl bɛ wä kual kɛ tɔɔŋ bɛ ti ŋuan lɛl. Ɛ buɔth ɛnɔ cu ram nam bum lɔcɛ min thiɛk lɔcɛ ram min thiɛk lɔcɛ. A cäŋ ba yɔc kɛ buɔth bɛ ŋa̱c run bɛ lɛn thilɛ buɔth mɛ bɛ lɛn ɛ gɔaa. Bɛ ŋa̱c ɛn buɔth mɛ bɛ lɛn ɛ thuɔ̱k. Kä ram in te wä ko̱r bi dee muɔɔr wä kɔa bi nyi muɔɔr wä kɔa bi gat ruacdu wä kɔa ɛ kɛ wä bi ɛ kulɛ cam duɔ̱ɔ̱r ɛ run bi ɛ cam mi wee wä thuɔ̱ɔ̱n nɔnɔ bi wä ba ɛ run bi rɛ jiɛ ti buar. Yɛn ɛ di kɔn in cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ɛn te di pɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ mi lär ja̱a̱ŋ ɛmɛ gɔaa ɛ kɛ wä bia mi̱th kɛnɛ wä bi rɔɔdu jiɛ wur mɛ mɛ ja̱ŋ mi bia nyuur kɛɛl kɛnɛ wä bi rɛ jiɛ wur mɛ ja̱ŋ mi bi la cɔwdu ti diaal bikɛ thuɔ̱k. Cuɔrɛ give up nyiɛ marä kä gaat marä. Cuɔrɛ give up ti diaal bikɛ thuɔ̱k. Thim mi bɛ pee Kuoth cɛ la thim mi bɛ pee. Deri nyieny kä kɛ 20 years in ja̱a̱ŋ kä run derɛ wä gɔaa bä derɛ gɔw run derɛ nyuul lap kɔn. Ɛ raan a jɛ ci rɔɔd a jɛ ci la give up. Mä bi cuɔ̱ɔ̱ŋ bi ɛ päl kɛ duerä kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r jiɛ thi̱n pälɛ rɛy tëëkädu. Ŋän dee tɔ̱a̱ŋ mi ruac jɛ yɛmɛ duŋ palä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bä tekɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋ cɛ wä Jubä te pa̱ny dee nyuur dee mi̱th kä dee tɔ̱ɔ̱c ta̱kɛ cieŋ. Dee nyuur dee mi̱th kä dee tɔ̱ɔ̱c kä dee la̱t. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham dee tha̱a̱ŋkun in ŋuan cɛ ruac dee kɛ leny. Dee wä nyuur dee ŋä kɔŋ kɛn dee wä apologize dee ŋu lɛl dee wä nyuur dee mi̱th. Lakin kä ciö nuɔɔrä wa ku thu cam. Bä wä nikä bä wä kɔ. Jɛ lar kɛ wur mi di̱i̱t mëëdan bɛ guɔk kɛ cär wur mi di̱i̱t muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham mi di̱i̱t. Wur mi di̱i̱t kɛnɛ gat do̱o̱dɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa in cäl ɛmɛ cal ɛmɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn wärä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Calɛ mɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Cäŋ thi ji̱ da̱tɛ li̱p ni biɛ thuny calɛ mɛ kä biɛ naŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Wur mi di̱i̱t mɔ ɛŋɛ kɛ tham kä ciarɛ jɛ. Wur mi di̱i̱t ci gat do̱o̱dɛ cɛ ben kä jɛ ci gat do̱o̱dɛ ri̱i̱ŋ. Gua̱ndɔɔŋ, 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 gua̱ndɔɔŋ. Cɛ jɔa tɛ nyuur cɛ rɔ pal piny cɛ jɔa. Cɛ wee cɛ path, cɛ path kä high school, cɛ path kɛ cadɛ. Kɛ cadɛ Sudan cɛ path cɛ jɔa ci path. And then what is next? Min te diɛn ɛŋu? Cɛ jɔa nɛnɛ kɛ ɣöö cɛ path. Bä wä university. Cɛ jɔa mi wä thuɔk kä university. Cɛ wee bä lät. Bä lät lät mi duŋ gɔaa bä la ram mi gɔaa mi di̱i̱t mi gɔaa bä lät. Bä tekɛ kua. Cɛ jiök mi wi̱i̱ thuɔ̱k kɛ la̱t kä wi̱i̱ tekɛ kua. Cɛ wä mi wa thɔlɔ tekɛ kua bä kuɛn. Ca jiök mi wi̱i̱ thuɔ̱k kuɛn. Cɛ wä bä te ciek, bä te ciek kä bä te gaat. Ca jiök mi wi̱i̱ thuɔ̱k kä ti ciek kä ti gaat. Cɛ wä bä li̱w. Ca jiök gua̱n nɔ ni yɛ te lia̱a̱ te ɣɔɔ kɛ lia̱a̱. Cɛ wä cɛ jiök ɣɔɔ kä läni mi gɔaa mi bi tëk nhiam mi wi̱i̱ thi̱ni mi ci ŋäci. Tëk mɛ wä na diaal thi̱n mi ci ŋäc läni ti gɔaa wä kɛ wä bä mi gɔaa wä ji̱ nhiam mɔ läni ni jɛ. Nyin wee muɔ̱ɔ̱n diaal ɛ gat do̱o̱dä la thukɛ. Ɛn guut diɛn ni cikɛ wä guut kɛ lia̱a̱. Ɛ nyin wee muɔ̱ɔ̱n diaal diri gɔaa la bi diktor liɛŋ aŋä gɔaa yɛn nuɔrä diri gɔaa la bi diktor bikɛ wä guut kɛ lia̱a̱. Diri la mɛ ram mi riɛŋ riɛŋ mi ti company ti nyin ŋuan. Kɛn diaal bikɛ wä guut kɛ lia̱a̱. Diri la ram mi ti kɛ män ni nyin ŋuan ɛ män ku cuɔp kɛ nɛn a 100 cɛ kɛ wurin cɔal ɛ David. Bikɛ wä guut kɛ lia̱a̱. Di te gaat ti kur. Gaat ti kur ti yi dap. Bikɛ wä guut kɛ lia̱a̱ kɛn diaal. Diri te kɛ ŋu ɛn ɛ duɔl di te thor biɛl di nyin ŋuan. Di te cieŋ mi di̱i̱t. Di te kal. Di te kɛ dhaŋ mi to̱c ni kɛ dap. Kä diaal bikɛ wä guut kɛ lia̱a̱. Ko̱mi cia bä di guɛy kiŋ ni ti kɔn. Kiŋ ni ti kɔn ti ca kuny kɛ ji̱ mi ci bur ca kiŋ ca kua̱dɛ wä tɛr. La jiɛ ca kuny kɛɛl kɛ dap, ca kuny kɛ dap ni. La bo nɛn dap mi tëë kɔn ëë kuël a näk ɛ na. Ɛ kɛn ɛ ca kuny kɛ kɛ. Ci guutdiɛn. Cɛ wä la ɣöö cɛ wä la lia̱a̱. Ŋäcni jiɛ ti diaal rɛy tëëkädu. Guutdiɛn ɛ lia̱a̱ kɛn diaal. Kä gɔaa ni wä bi li̱w kɛ ciöt dhɔaar. Gɔaa ni wä bi li̱w kɛ ciöt dhɔaarun. Gɔaa ni kɛ a jɛ a doth ni jɛn kärɔadɛ. Kɛ a puɔ̱nydɛ wä ba ikɛ. A jɛ a doth ni jɛn kärɔadɛ. Ji̱ a kɛ kɛ̈k mi jiääk cu bi li̱w ba ikɛ kɛ̈k mi jiääk. Ɛ ci na kɔn kɔa. Ɛ kɛ ci na kɔn cam. Ɛ kɛ ji̱n gua̱n ciɛnɛ. Ɛ kɛ ji̱ ram mi wään. Ba cɔal i̱ cuer kɛ thok ji̱ käny. Cu jɛ nhɔk rɛy tëëkädu. Ɛn wä bi li̱w. Kɛ kueth mi jiɛɛr ɛ tëëkädu cu ɛ nhɔk. Cäŋ ram bi math kɛ dap. Ɛ bɛ ila jo̱o̱ ɛ bi math, ɛ mäthi math ni dap kä wi̱i̱ kɛ. Ɛ la bi wä wi̱i̱ nyuur kɛ bathroom kɛ dap. Cu jɛ nhɔk. Kɛ ɣöö lia̱a̱ pany ni kɛn diaal cäŋ ɛn dam diaal kɛn diaal puɔ̱ny diaal kɛn diaal kɛ dap. Ŋɔa diaal rɛy tëëkä diaal bikɛ ba̱ny piny bi dɔ̱r kä kɛ̈m mi gɔaa. Ŋɔa diaal cikɛ bi naŋ kɛ ji̱ kɛɛl mi bi naŋ kɛ ji̱ kɛɛl kɛ rɔ a kɛ̈ɛ̈du. Ɛ jɛ ɛn kun nuɔ̱ɔ̱r la but di la but nuɔ̱ɔ̱r aŋa wä ɛ jiäkɛ mi ci li̱w ba jiäku ba kɛ woc bi luɔth ni gɔyiku. Bi wä kɛ gɔyiku ba jiäku ba kɛ woc. Ɛŋu la woc kɛ ni jiäku mɛn cia kɔn thiec kä nuɔ̱ɔ̱rä kä yɛn nuɔ̱ɔ̱rä yɛn generation cɔrɛ. Cia kɔn thiec mi la bo̱r kɛ raan ni wä ɛ jiäkɛ mi cia kɔn thiec luɔt ni luŋu. Wä ba wä raan wä ɛ jiäkɛ bi duɔth ni gɔyikɛ. Cäŋ ram go̱o̱r ji̱ kɛ duɔl a päl jiäkɛ mi li̱w. Bɛ wä ni yakɛ päl jɛ. Ko̱ŋɛ yɛ ci ko̱ŋɛ jɛ wä ni ci rɔ bi nyɔl luny jɔw. Lakin la wi̱i̱ kɛɛl kueth. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ma ji̱n ciɛk. A ci bi diɛɛr ji̱n kɛ bi ti ŋuan diɛɛr ji̱n kɛ dhɔru kɛ ro̱lu kɛ gaatku kɛ gaatku bikɛ tɛ kɛ̈m mi gɔaa pieth ni kɛ bi tɛ kɛ̈m mi gɔaa kä nyiee muɔɔrä com ni kɛ bi tɛ kɛ̈m mi gɔaa. Kä com rɔɔdu kɛ cäŋ ci yiëëdu jiɛɛn a thiec ji̱ gat kɛ ti gat ci yiëëdu jiɛɛn yiëëdu jiɛc kɛ ciöör mi gɔaa. Yiëëdu jɛ ci jiɛc cu jiɛc kɛ wun ɛnɛ bi duɔ̱ɔ̱r naŋ kɛ ji̱ kɛ thim bi naŋ nyin wee muɔ̱ɔ̱n diaal. Nyin wee muɔ̱ɔ̱n diaal ni thim bi naŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Cäŋ ni kɛɛl ni ciɛ bi bar. Wala telefon, wala dap, wala sama, wala ŋu, wala thurbil, wala cieŋ, wala gar cieŋ nɛ gar ciɛ bar ji̱ kɛɛl. Bi wänä kä rɔ cieŋ kɛɛl kɛ nyin mi wi̱i̱ ŋuan jiäku bi wänä kɛ jiäku kɛɛl kä mi ŋuan gɔyku bi wä gɔyku kɛɛl. Min te thi̱n kä rɔadɛ ti la naŋ ɛ kɛ kä rɔadɛ jɛ la duth kä ji̱. Kɛ amä gɔaa jɛ la duth kä rɔadɛ. Kä jɛ la bun wänä ŋa bä duth lap kɛ adä mi la liŋ jɛ kä muɔɔr kɛn guur la buɔt kɛ. Ɛ nyɛ tuɔɔc ɛmɛ wä bɛ duɔth lap kɛ̈dä. Bi duɔth lap kɛ̈dä kɛ wä kɛ̈m bä gɔaa. Ba ku la kɛ̈k ɛ nyɛ tuɔɔc nya ŋa̱c, ɛ nyɛ tuɔɔc ɛn, ɛ nyɛ tuɔɔc ɛ nya col. Ɔ, nya col, nya col. Col ɛ dan ilɛr mɛn ɛ mɛn lɛ bi duŋ gɔaa dan. Wur rial cuɔr wur cɛ cɛ nɛ kɔn cɛŋ gɔaa karɛ jɛ nɛn. Cuɛ mɛ ko lɛl, cuɛ mɛ ko lɛl. Ɛ jɛn kɛ̈m bi duɔth. Ɛ run mi wi̱i̱ thil jɛ tuɔɔk a kɛ ɛ nyɛ tuɔɔc mi ɛ kɛ lɛ ŋɛ nyɛ tuɔɔc. Mi gɔaa ŋɛ nyɛ tuɔɔc karɛ jɛ nɛn mi gɔaa mi karɛ nɛn. The same ni raan kä kɔn diaal. Ba wee nɛ ca̱ŋ kɔl kä duɔrɛ ŋa mi gɔaa. Tiɛm kɛ ni mi gɔaa. Mɛn Aliza look. Aliza. Na diaal tiɛm kɛ ni mi gɔaa. Aliza nyaŋa. Ay nya luk. Ay Aliza. Aliza luk. Ɛ nya luk ara mɛn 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 mɛn. Guan mi dan ɛ wur mi cɛ kɔl luk ti gɔw ti kar nɛn. Cuɛ mi kɔl lɛl guan. Guan ɛ jɛ lɛl. Lɛn jɛ lɛl ruac nak kui̱ kɛ ci mi gɔaa ciɛ kɔl lɛl. Mi gɔaa mi ci lɛl ɛ ji̱n. Cu ca ji̱ ba̱ny kɛ. Ɛ ji̱n kɛ ran cuɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ ɣöö ca i̱ ba̱ny kɛ a guur cuɛ ŋa̱r ŋa̱r. Liɛŋä gɔaa yɛn nuɔrɛ kɛ a guur mi ca ba̱ny ji̱ cuɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ku ɣöö naŋ ni character duŋ guur kɛn character duŋ ciëndun cuɛ ŋa̱r ŋa̱r gar maar kɛ nyimaar. Cu character ciëndun cuɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r cam. Character ciëndun cu jɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r biɛ cam. Please my brother. Liŋä kä my sister. Cu kɛ ciëndun cuɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r cam. Käp kɛ a ciëndun kɛ ɣöö nɛnɛ bi mi gɔaa biɛ jiɛn. Cu kɛ a ciëndun cuɛ ŋa̱r ŋa̱r. Kä ti tëëkä. Jakni guur kä ɣöö bɛ la blast rɛy tëëkä community ci guur cɛ bi la cian kɛ ɣöö cɛ i̱ dap. Cu guur cu jakä ɣöö bɛ ciɛn kɛ ɣöö cɛ i̱ dap. Cu muɔɔr mi ci ji̱ naŋ kɛ päth bi ŋuan. Cu jakä ɣöö bɛ la ciɛn kɛ ɣöö cɛ i̱ dap. Cɛ na kul dap riɛk la bo cɛ na dap mɛc kɛlɛ. Cu la ciɛŋ kɛ ɣöö bi la bɛ la nyuɔ̱n ji̱ naŋ ciɛ mi ci na dap riɛk ɛ cɔal jɛ di. La la nɛ la la nu ciɛ mi ci na dap wur cɔal wur gɔaa cɔal ɛ ŋa ɛ cɔal jɛ di. A la ni ɣöö ciɛ mɛ ci na ba̱ny. Nyɛ ŋumɛ. Nya ŋa ba wä nya gar nyamɛ gar nyamɛ a dap man gar man cɛ dap, man cɛ dap kɛ nyal a puc. Ŋa gar ŋa a gar guan cɛ dap kɛ wut a puc. A la te na nɔ kɛ ji̱. Kä la cuɔm jɛ mɛ gar kä la cuɔm la jiɔ kɛ yɛn. La la bɛ kɛ amɛ gɔaa kɛ wa ba̱ny piny bia ŋa represent yɛn. Amäni ji̱n kɛ dhalak. Bäny ni a piny kä ɣöö kɛ a guur nan cɛ ba̱ny ji̱. A jɛ lar a ji̱n mɔ mi rɔɔdɛ mi ba nɛn a naath nɛn kɛ ni ji̱ na guur ca yɛ ŋäc dɔ̱ŋ guur ci yiëëdɛ jiɛɛn. Ca yɛ nɛn guur nɛn kɛ ni puɔ̱nydu. Mɛ wi̱i̱ mi jiɛ wä cäp kä Egypt ji̱ raam ɔ kɛ kä Uganda kɛ kä Kenya kɛ kä Libya. Ŋotdɛ wɛ puɔ̱nydun wɛ puɔ̱ny ciëndun ci character ciëndun ci ŋa̱r ŋa̱r. Mɛ wi̱i̱ mi jiɛ wä cäp kä Jubɛ. Ɛ la bi wä kɔɔr na kä Jubɛ lä ti jiɛ. Bi kɛ̈m mi gɔaa, bi kɛ̈m mi jiɛ bɛ wä ciëndun. Ciɛ te di pany mi ci na jiɔ ŋän ga thɔan kä Nasir. Ɛ la rɔ ai ama dee mar yɛn ɛ wur in cɔal ɛ tɔr gilɛ thɔan. Ɛ dämar ai wurɛ wur pany wurɛ gar muɔr tɔr gilɛ wurɛ tɔr gilɛ thɔan ɛ wur pany ba liana. Kä dhil maar kɛ ŋa kä pan gak. Wurɛ guurɛ wur pany. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö guur kɛ ɣöö wur in cɔal ɛ tɔr gilɛ cɛ na bany kɛ amä gɔaa cɛ cie man kɛn diaal cɛ kä represent ma raan. Dhɔaar thɔan dee diɛn miak kä duɔ̱ɔ̱rä jiɛnä bɛ mɛ gɔaa jiäk kɛ tɔr kɛ kɔɔr wur mi cɔal ɛ tɔr gilɛ. Kä ciɛn thɔan ram mi kä duɔ̱ɔ̱r kɔny jiɛ bɛ mɛ gɔaa bɛ jiɛ kɛ ciö tɔr. Kɛ ɣöö ci tɔr cɛ ciɛn thɔan kɛ liw cɛ represent. Kä cɛ ji̱ käny diaal cɛ kɛ represent. Mi a liŋ tɔɔk kɛ tɔr gilɛ tɔr gilɛ cɛ represent ji̱ käny kɛ liw. So jɛn dee lar yɛ wä kɛ amä gɔaa. Tɔr gilɛ kä liw, tɔr gilɛ kä liw ni puɔ̱nydɛ. Puɔ̱nydɛ jɛn ci liw ni jɛn. But ciötdɛ kɛnɛ character ɛ kɛnɛ liw. Kumɛ yɛ lɛr kɛ Nasir. Ka la rɛy nuɔrɛ kɛ liw. Ɛ tɔr gilɛ. Liwä ti wi̱cɛ nhial kärɛ wi̱cɛ gɔl piny nɛ. Liwä ti wi̱cɛ nhial nɛ kɛ ciö Nasir. So in dee lar yɛ wä nɛ lap ni kɛ amä gɔaa. Ciëndun lap ni mi̱i̱r wä mi gɔaa kä ji̱ cië kä guur kɛnɛ muɔɔr. Thank you and God bless you.